Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Bajeng Dobani Building wario milchi pesusani name matchota. Manipuro tom·tomaniko man·pilchina didie Shillongni Catholic-rang jinma re·joma. Inter Mahari Football Tournament-ni pre-quarters-ko Sonibaro kal·anggipao Man·kin Mahari aro A·gitok Mahari cheanga. Tura Christian Girls School-o ong·atgipa basketball kal·susanio me·chik doloni Surmount Team 25-22-chi final-o chea. So·so jingjing ong·gipa Manipuro dolgnini gisepo silai aro mortar-chi gogrikanio sakdok sitaia. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. North Garo Hills a·jani Bajeng Doba jolrango tourism-ko tangdoatna gita Sonibar salo Maslenga Fishing Group-ni gita milchi pesusaniko Bajeng Dobani Building wario ong·atangaha. Aro ia na·tok rim·susanio Garo Hills-onisan ong·aigija Shillong, Assam aro uandakgipa gipin biaprangoniba milchi pena gisik nanggipa manderang re·bae bak ra·angtokaha. Ia milchi pesusanio gimik sak 927 manderang bak ra·angaha. Aro milchi pesusanio Purakhasia jolo donggipa Chengapara songoni John Clemister M Marak, kg 3.320 ong·gipa na·tokko man·e, gong lak 5 tangkako boksis dake man·angaha. Angni bimingko John Clemister M Marak minga. Dakeming na·ara badia songni ong·achim? Angni songde Chengapara Purakhasia area-ni ong·a. Da·alo na·a ia Building wariona re·baemingna milchiko goaha. Na·a skangba dake milchirangko gorongama? Skangni goronga, indiba iasan angni prize man·gipa ian first ong·a. Da·alo nang·ni prize money man·anggipade gari ge·sade man·ade man·aigenok. Indiba na·a ia tangkako man·angeming skanggipa maiko dakchengna miksongenga? Anga jekoba dakaigenok. Indakani kri bia agana man·jawa, bilongen excited ong·enga, beben darangba chanchinade man·jawa ia somoio. Indiba jeba ong·bo, chinga Hub News-ni pal nang·na congratulation on·atenga. Uni ja·man gnigipa boksisko Agia jolo donggipa Bilguri songni Ka·kimchalang Sangma, kg 2.170 ong·gipa na·tokko man·e, gong lak 3 tangkako man·angskaha. Angni biming Ka·kimchalang Sangma ong·a. Indakeming na·a badia songoni ong·achim? Anga Bilguri Agiani ong·a. Agiaoni re·bae na·a da·alo ino milchi goaha. Na·a skangrangoni indake milchirangko gorongama? Oe, anga re·emna goronga, aro bang·en anga re·aha, gipin gipinrangchi competition-rango bakko ra·emna nigen goaha. Boksisrangko man·a dongama dongjachima? Anga boksisrangko man·a dongja, nimna re·anggipa maiba tariko nukriniko goachim, uniko 10,000 consolation-ko man·aha, aro ian skanggipa da·alde dal·ako man·aha. Jeko agangenchim ong·ode lak 3 man·cha. Ripeng, da·alo na·a ia lak 3 tangkako man·angengon maiko skanggipa ia tangka lak 3-chi na·a dakchenggen? Ma·sija. Indake ong·ode na·a ma·sijaenga ong·ode angni jako donangaibo. Acha, jeba ong·china. Na·songni re·bae iano bakko ra·anina anga dingtangmancha na·songna namaskaniko on·atenga aro mikkangchi na·a nang·ni milchi goanio chu·sokangchina ine angni agananiko matchotata. Gittamgipao Mendal songoni Justin R Sangma, kg 2.140 ong·gipa na·tokko man·e, gong lak 1.50 tangkako boksis dake man·angskaha. Da·alo angming baksa ia Building wario ong·atgipa fishing competition-o gittamgipa boksisko jeko agangenchim ong·ode 1,50,000-ko man·anggipa angni sepango dongenga. Skanggipa anga biko sing·na gita sikenga, na·a nang·ni bimingko aro nang·ni songni bimingko chingna talatode mitelbegen. Anga Justin R Sangma ong·a, nigimin songde Mendalni ong·a. Iangba anga ino bak ra·eming anga ino nigi chegani ka·dongja. Iangba nokgipani sikasamo. Iangba anga ino cheeming kusi ong·a, organizer-rangkoba. Acha, na·a ina skang dake milchi goarang dongachima, ma ian skanggipa changna na·a gona i·bachima? Angade ian skanggipa ong·a. Skanggipa milchi gochengon na·a 1,50,000-ko man·aha. Mikkangchiba indaka ong·ode na·a milchi goangkugenma? Anga angni miksonganide donga, dongade. Niongba anga da·o ia 1,50,000-ko man·gipako anga fishing-ni bosturangko anga ra·gen ine anga chanchinga. Indake ong·ode anga biko sing·na nangjajok, anga ia tangkachi mai dake ine bikoba sing·na man·achim. Bini aganatani gitade bia ia 1,50,000-ni tangkachi fishing-ni bosturangko ra·na miksongenga. Jeba ong·bo anga nang·ko organizer-rangni palo mitela. Iana agreba ia milchi pesusanio bak ra·giparangoni sak 20 manderangna gong 10,000 ka·e, sak 15 manderangna gong 15,000 ka·e, sak 10 manderangna gong 20,000 dake consolation prize-rangko on·angaha. Ia milchi pesusaniko ong·atani bidingo Maslenga Fishing Group-ni saksa dilgipa Nilkamal D Sangma Hub News baksa agangrikengon, Bajeng Doba jolo Building wari gita dakgipa biaprangko mingsing minggamatna miksonganio ia milchi pesusaniko ong·atangaha. Aro chinga ia chu·soka gita nikaha ine parakatenba milchi pesusanio bak ra·gipa pilakkon mitelatjolaha. Anga an·tangde iko namen chu·sokgipa ong·aha ine chanchia. Maina inoba chinga mamung golmal gondogol gri aro public-rangni chakchike aro bisongni gisik ka·tongchi support ka·achi chinga iako namen chu·sokna man·aha. Unigimin angade an·tangni gitade indake expect ka·jachim. Chingade ia prize money-kon man·genma man·jawa ine jajengachim mijal waldipete. Indiba chinga 4 bajioni ticket palahon, chinga kra gitade ticket palnange, da·alo ia prize-rangkoba chinga jedake advertisement-rangko on·achim, Hub News-ni through chinga advertisement-rangko on·achim, uarangko chinga chu·sokatna man·ahanina, chinga public-rangko, aro angni ka·rimskarangko, volunteer-rangko, aro inona i·bagipa media person-rangkoba anga gisik ka·tongchi mitela. Aro ia building warini silana iako a·gilsakba da·al nikenggnok ineming anga kusi ong·a. Aro mikkangchi ia Dobakol, Bajengdoba Dobakol songni manderang, song nokgiparang chingna ia cholko on·anggenchim ong·ode, chinga iako ge·sa silbegipa tourist aro manderangna rotogipa biap dakna miksonge chinga chanchia donga. Uni gimin angade ia songni manderangko mol·mola, chingna pil·tai ia biapko ku·monge jakkalna aro iako develop ka·na chance on·genchim ong·ode, anga mitelbegen aro iako chu·sokanio pil·tai anga pilakkon angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Songni saksa me·apa Bapun A Sangma, Muslinga Fishing Group-ko ia kal·susaaniko ong·ate, Bajengdobani building wariko niksengatna joton ka·anina mitele Hub News-na aganataha. Mitela, kaketko agansaode anga ia area-o songdonggipa ong·genchimba anga an·tangni ia building wariko ma·sijachim. Indiba anga mijalsa ia building wariko an·tangba skanggipa nikchenga. Bilongen ia biap nama, tourism sector-naba ia biap nanggipa ong·a. An·ching bang·bata somoion manderang boating-rangna bi·sarangko rodilna a·palchisa ong·katronga mo. Indiba area tangon nakba namgipa biaprang dongachim. Mikkangchi ia biaprangko tourism department-ni gita ba leader-rang iako priority ong·e ra·emna ia biapko promote ka·ode namgenchim. Minggipin da·alo ia fishing competition-ko ong·atanichi bang·bata anga bebe ra·a. Garo Hills-ni, aro Garo Hills-nisan ong·agija, Assam-niba aro an·chingni Meghalaya-ni Khasi Hills region-ni manderangba bang·en re·bako da·al nikenga. Uamangba ia biapko nikanggnok, ma·sienggnok ine anga bebe ra·a. Aro mikkangchi ia biapko nambate ong·atna man·gen ine anga ka·donga aro organizer-rangba iako nambate dakanggen ine anga ka·dongsoenga. After joining ICFAI, my faculties, they have trained me so well. I have gathered immense knowledge and confidence. The ICFAI University has given me opportunities, skills, and experience to make myself capable of where I stand today. In UG programs, we offer BBA, BCA, BCom, BTTM, Economics, Political Science, Education, and English. For PG programs, we have MBA, MCom, MCA, MA English, Political Science, Education, Garo, and MSW. I'm a student of tourism. I'm a student of management. I'm a student of social work. I'm a student of IT. I'm a student of humanities from ICFAI University, Tura. Manipur a·doko tom·tomaniko ra·bapilna gita ta·raken ja·kurangko de·china a·songni President Droupadi Murmuko didie Sonibar salo Shillongni Catholic Association jinma tom·bibonge re·jomaniko ong·atangaha. Aro ia re·jomanio hajalni hajal manderang bak ra·angtokaha. Ia jinma re·jomaniko Madan Liuring Heponi a·bachenge Laitumkhrah-o donggipa Don Bosco Square-o matchotataha. Aro ia jinma re·jomanio NPP-ni dilgipa aro Cabinet Minister Ampareen Lyngdoh, Congress dolni dilgipa Ronnie V Lyngdoh, AITC-ni State President Charles Pyngrope, BJP MLA Sanbor Shullai, North Shillongni VPP MLA Adelbert Nongrum aro gipin dilgiparangba bak ra·angtokaha. Ia jinma re·jomanio chatro chatrirangba Manipur a·doko tom·tomaniko man·pilchina mol·mole segipa lekka paltakrangko ra·e bak ra·angtokaha. Jinma re·joma matchotani ja·man dingtangmancha jinma tom·e bi·rimanikoba Saint Anthony's Higher Secondary School kal·chakramo ong·atangaha. Aro ia bi·rimanio dingtang dingtang Christian ma·malni dilgiparangba bakko ra·angtokaha. Iani ja·man dingtangmancha a·songni President Droupadi Murmuna mol·mole seatgipa chittiko Meghalaya a·dokni Governor Phagu Chauhanni jako pakwate on·ataha. Inter Mahari Football Tournament ba maharirangni gisepo robol ga·tung susaaniko Chandmari kal·chakramo batanggimin antirangoni ong·atengon mija Sonibar salo tournament-ni pre-quarters-ko skanggipa Man·kin Mahari aro Dawa Maharini gisepo kal·susanggipao Man·kin Mahari penalty dokrikatao gol 4-ko chipeming dolgipinni kosako cheangaha. Kal·a a·bachengaonin Mahari dolgnian ga·subee aro bilakbee kal·angtokaha, jeon on·gimin somai badepile kal·aona kingking dolgnian golrangko chipgrikna man·jaha. Aro uandaken bon·kamao penalty dokrikatna nangao ga·akaiaha. Penalty dokrikatanio Dawa Mahari mangmang gol 2-kosan chipna man·aiaha. Jeon Man·kin Mahari gimik gol 4-rangko chipeming bon·kame cheangaha. Ia apsan salon, me·asarangni gisepo gnigipa pre-quarters-ko A·gitok Mahari aro Rachel Maharini gisepoba kal·susangaha, aro kal·a gimikon A·gitok Maharini kal·giparang rakbate aro robolrangko ra·bate kal·aniko nikangna gita man·aiaha. A·gitok Maharini golrangko chipchichi kal·ani gisepon, Rachel Mahariba man·a dipet golko chipangpilna gita rakbeen joton ka·e kal·genchimoba kal·a matchotaona kingkingan golko chipna man·chipjae, bon·kamao A·gitok Maharini jako gol 4-rangchi amchepatako man·aha. Turao donggipa Christian Girls School-ni basketball court-o batanggimin adita salrangoni Tetengkol Youth Club aro District Basketball Association-ni ong·atenggipao basketball tournament-o me·chik dolrangni gisepo final match-ko Surmount Girls Team aro Salgro 13 dolgnini gisepo Sonibar salo kal·susangaha. Ia tournament-o me·chik dolrangni gisepo final-ko kal·susani salo Meghalaya State Health and Family Welfare Advisory Board-ni co-chairman Pa Lonarson Ch Marak mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Final-o Surmount Team aro Salgro 13 dolgnini kal·giparang an·tangtangni changa sapako mesoke ga·subeen kal·angtokaha. Indake ong·genchimoba susagrikani a·bao dolgnioni dolsade chegipa ba ama cha·gipa ong·na ga·aktelaiani gimin bang·a bang·gija point-rangchi skangenba Surmount Girls Team Salgro 13 dolko gimik 25 point-rangchi amate ia basketball kal·susanio me·chik doloni matgrik ong·e niksengangaha. Manipur a·doko songpanggipa Meitei aro Kuki-Zo jatgnini gisepo kajia golmal ong·anichi so·so jengjeng ong·enggipa a·doko mija Sonibar salo silai aro mortar-rangchi gogrikanio komibeoba sakdok manderang sitaiaha aro sak 16 gipin jokom ong·aha ine koborna parakataha. Jatni gisepo da·o dipet namjabatsranggipa kajia golmal ong·enggipao jatsa jatgipinni manderangko so·otgrikna ku·chinge manderang bilakgipa silchidarerangko jakkale chadrapanirangko nikna gita man·enga. Aro gital dake chadraptaianio adita salrangna skang Bishnupur district-ni Naren Senao donggipa 2nd India Reserve Battalion Headquarter-ni silchidarerangko donram biaponiko ra·e katgipa automatic aro semi-automatic silairang aro mortar-rangko jakkalesa dolgnini gisepo gogrikanirang ong·aha ine chel·chakgipa dolrang chanchichipe parakataha. So·ota man·giparangoni bilsi 67 ong·gipa Yumnan Pishak Meitei aro uni depante bilsi 39 ong·gipa Yumnan Prem Kumar Meitei baksana uamangni noksul saksa bilsi 46 ong·gipa Yumnan Jiten Meitei iamang sakgittaman relief camp-rangosa katnape dongtokengachim. Indiba kajia golmal a·bachengmitingo manderangni songko nokko wate kattokani ja·man galchipako man·enggipa songtangko nitimna gita mija Sukrobar salo noktangchina pil·angani ja·manosa uamang ia obostako chagrongskaha. Ia apsan salon joljol Bishnupurni Terak Kongsangbi songko chadrapanioba saksa so·ota man·aha aro saksa police commando-ko man·chape sakgittam gipinrangba guli nangemang bilongbee jokom ong·tokaha ineba koboroniko knasona gita man·aha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.